Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó onora? Alhamdulillah, añí gom así, ar beggún gom táiba buli acá gorí. Aijja incállah añárar ders óibo de, lesson óibo de, lesson number 18. Te añárar sobok óibo de incállah common questions and answers. 15 common questions and answers. 15 wán sowalor juwab, okay? Fain ki common mikká. Yá hoito saile conversation dilla yó. Sowal goille hono life or maze añára zodi hono kiyóre foila bar mili, ella sowal juwab gorí de, héndilla hína. Okay? So, añí 15 wán sowal goijjum, sowal hínor juwab ó diyum. Onora holom loi kitab loi boiyóre, sowal hín ek color or holom loi lekíba, juwab arek color or holom loi, ar dilla lonor color or holom loi lekíba. Diniyan miss ói no zagói fán, baade incállah in fori fori tákiba, yad goríba. Eto zeto din fán saiba, incállah zeto din fán onorattú in fura namor dilla giyói no zagói, hefaz ói no zagói, yad ói no zagói, ta endilla. Yalla, aijjar ders óibo de incállah. Beci ekka baiththá, heddur lamba yó no, bas ekka buzíbolla kucíc goríba. Ar cúndor gorí ore buzí faro fán, in holom loi ore lekí rakíba. Okay, yalla, añí cúru gorí, in ekka zoruri, okay? Yalla, onora cúndor gorí saiyó. Yalla, añí cúru gorí. Foila question óilde, foila sowal. Sowal ekkán juwab, ekkán sowal ekkán juwab héndilla. Foila sowal óilde, añára mili mottor mili, hono kiyóre sini goi no sini goi, endilla maincóre alatul hoó za de ki, hi, hello, greetings, no? Hi, hello, how are you? Hín hámaha hoó za. Yián añí, yián añár video ekkán maze nilam yar agottú. Ziyán maze niki how to greet peoples. Yián maze añí hoilam. So, yalla, cúru gorí. How are you? How are you? Yani ken asós? Yián question mark, yián sowal. Juwab maze ki diba? I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. Cúkuriya. Añí gom así, cúkuriya. Héndilla, okay? How are you? I'm fine, thank you. Ya dusra sowal, óilde dusra sowal óibo de, what is your name? What is your name? Question mark, yián sowal. Yián óilde, tor nam ki nam? What is your name? Tor nam ki nam? Añí juwab maze ki diyum? My name is, zar zendilla nam héndilla hoiba. My name is, añár nam Sarah. My name is Sarah, yani añár nam Sarah. Onorar nam Muhammad, Muhammad, my name is Muhammad, my name is Nora. Zar nam zendilla héndilla hoiyó. Okay? Ya tisra sowal óilde, where are you from? Where are you from? Question mark, yián ekkán sowal. Tuñí hon decótta? Where are you from? Hoóde tuñí hon decór? Okay? Fa onora ze decór maze hé decór hotá yián hoiba. Masalan, añí hoiyum de, where are you from? Ar hone ki hoile añí juwab maze ki diyum? I'm from Saudi Arabia. I'm from Saudi Arabia. Okay? Añí Saudi maze táki, tolla I am from Saudi Arabia. En hoi, ya, arekkán sowal óibo de, tinnán sowal hoó félaiya, sairgán sowal hoiyum de, yalla. Ya arekkán óibo de, how old are you? How old are you? Okay? How old are you? Yián sowal, ekkán sowal, question mark. Okay, yiánor juwab ki diba? Tuáñr umor hoddúr? Tuáñr boc hoddúr? En hoó de, how old are you? So, yiánor juwab maze zar zedún umor hedún gorí ore hoiyó. Masalan, how old are you? En hoiye, añí juwab maze ki diyum? I am 27 years old. I am 27 years old. Okay, years old yián diya foribo, yián añár boc heddúr. En hoi de Allah, okay? Years old, umor hoi bade years old, yián no hoó no fore. Fa yián añár umor, en hoi de Allah. Ya arekkán sowal óilde, fañs nomboror sowal óilde, añárar aijjar, do you speak English? Do you speak English? Tuñí English hotá zano né? Yián ekkán sowal, question mark. Yiánor juwab, há ya na me hoi faro, ya yián hoi faro. Yes, I speak English. Okay? Sowal óilde ki, do you speak English? Tuñí English hotá zanos né, hoi zanos né? Héndilla. Toi zodi zano de óile, yes, I speak English. Zodi no zano de óile, I don't speak English. Zodi zani ekka gorí, bec no zani hoile, a little, not very well. A little, not very well. Okay? Ya fañs nombor yián fore yián rattú. Ya só nombor to óilde, ya arekkán sowal óilde, what is your nationality? What is your nationality? Tui hon decótte yani, ho, tor jinsiya ki yani, tui hon decór manúic, yián hoódde. What is your nationality? Okay, Borma óile Borma hoiba, I'm Burmese. En hoiba, zodi American óile American hoiba, Australian hoiba, Saudi en hoiba. Okay? So, yalla, cúru gorí, sual yián abbar, what is your nationality? Question mark yián sual. Juwab diba de, masalan, I'm Burmese. I'm Qatari, okay? I'm American. Héngori hoi faro. I'm an Australian. Héngori hoi faro. I'm Saudi. Furagi, okay? So, I'm Qatari, okay? Ya arekkán sual óilde, furagi, an sual ya furagi, sual arekkán cúru gorim dai. Ki hoile? Ya arekkán sual óilde, how many languages do you speak? How many languages do you speak? Yián question mark, yián ekkán sual. Sual yián ki óilde, yani tottú hoón zubanor hotá hoi zanos, hoón zuban hoi zan, hotá hoós yani. Hoón zuban asé hé niri? Tottú hoón zuban asé, héndilla hoi duwa yián. Okay, yiánor juwab kengori diyum, I speak three languages. Añár juwab óilde, I speak three languages. Okay? Te yián ki ki? Añáttu tinnán zuban asé. Zen niki English, ekkán óilde English, ekkán óilde Arabic, arekkán óilde Hindi. Okay? Zattu zewan, hotuwan hoi zane, zuban yiánor hoiba. Ya, furaine, ya arekkán sual óilde, where were you born? Ekkán óilde where, arekkán óilde where. Okay, foilagan mazé H asé, where, yani hore. Hore foida óiye de, where were you born? Yani tui hore foida óiye de, yián sual. Sual. So, yiánor juwab óilde, I was born in Qatar. I was born in Qatar. Añí Qataror mazé foida óiye de. Okay? Zodi Saudi Arabia mazé foida óitam, hoitam de, I was born in Saudi Arabia. Okay? Ze zendilla zere foida, yián here héngori hoiba. Okay? Ya arekkán óilde, arekkán sual óilde, where do you live? Where do you live? Tui hore tákos? Okay? Yián sual, question mark. Where do you live? Where do you live? Okay? Yiánor juwab ki? Hore tákos, hon decót tákos yani. Añí hore táki, añí Saudi Arabia táki. Masalan, añí yián juwab kengori diyum? I live in Saudi Arabia. I live in Saudi Arabia. Okay? Yani añí Saudi Arabia mazé táki de. Yes, añí Saudi Arabia mazé táki, but it's temporary táki de añí re. Permanent noi. Yalla. Ya arekkán sual óilde, do you have any brothers and sisters? Do you have any brothers and sisters? Question mark, yián sual. Yián ki hoódde, tottú hono bái boin asé né? Yián tottú bái boin asé né, héndilla sual gorí duwa. Yes, añí juwab ki diyum? Bái boin tákile bái boin asé hoibi, hozon táke, hozon no táke, yián hoiba hámaha. Zen niki añí hoi. Yes, añí yiánor juwab diyum de, yes, I have three sisters. Yes, I have three sisters. Yani añáttu tinna boin asé. Tinna boin asé. Okay, onoráttu bái asé. Yes, I have five brothers, four brothers and sisters. Héngori hoiba, no tákile, no, I don't have. Okay? Taib, yalla ya arekkán. Are you married? Ya sual arekkán. Yián sual ki? Are you married? Are you married? Question mark. Yián ekkán sual. Tui biya tani? Are you married? Yián ekkán sual. Bout maincé fusár gore, "Are you married? Are you married?" Tui biya tani, tui biya tani, okay. Fa yiánor juwab, I'm single. Añí biya ta. I'm single. Añí biya ta. Onora biya ta óile hoiba de, yes, I'm married. Yes, I'm married. En hoiba, zodi biya ta noi, abiya ta óile, I'm single. Añár dilla hoiba, I'm single. Okay, so, ya arekkán sualore rayi. Ya arekkán sual óilde, where do you work? Where do you work? Yani yián question mark, yián ekkán sual, yián ki hoódde, where do you work? Tui ham hore goros, okay? Fa yiánor juwab onora zere ham goriba, yián juwab yián lekí diba de, where do you work? Ham hore goros. Añí juwab ma ki hoiyum? I work in a hospital. I work in a hospital. Añí hospitalot ham gori. Okay? Onora zere goriba, yián diba de. Okay. Ya yián arekkán ki? Yar ekkán sual óilde, how do you go to work? How do you go to work? Yián sual, ekkán question mark diyóre. Yiánor juab ki? Yián sual ki óilde aslan? Yián sual óilde, tui hamot keéngorí zos? How do you go to work? Tui hamot keéngorí zos? Yáni muwasalator hotá hoódde, yián fusár gorédde. Tui keéngorí zos? Okay? Añí yián mazé juab ki diyum? By my car. Yiánor juab óilde by my car. Car, gari. Añáttu añár gari asé, añí gari loi salaiyóre zaidé. How do you go to work? Sual, juab óilde by my car. Añár gari loi zaidé. Yá arekkán sual óilde, can you swim? Can you swim? Swim ki? Yián ekkán sual, question mark. Swim yáni hañsuri de inore hoóde. Tui hañsuri zanos né? Yián fusár goijjé de yián. Okay? Yián mazé añí juab ki diyum? Yes, I can swim. Yes, I can swim. Añí hañsuri zani. Okay? Añí hañsuri fari. Yá last question, añárar last sual óilde, can you help me? Can you help me? Yá question mark. Tui añár modot goribi né? Tui añár modot goribi né? Héndilla hoiyé de. Okay, yián mazé añí ki hoiyum? Sure. How can I help you? Sure, yáni añí ki de añí goriyum, añí onorar help goriyum, modot goriyum, but keéngorí? Okay? How can I help you? Keéngorí, hon kisimma yáni modot lage de, hon kisimma modot goittám. So that's it. Aijja 15 wán sualor juab di, hín lekí raikko de, hín hámaha yad gorí félaibi, hín namor dilla gorí yad gorí félaiyo. Kiyótte hín ere ók English honó zon maincór loi héndilla matile hámaha hín hoó za, hín giya use gorá za beci, fa hín yad gorí félaiba, ar practice goríba. Hámaha practice hoóde yián eri no diba. Yad goríba, lekin practice fáñti fáñti goríba. Accent hámaha cúndor óibolla practice beci gorá foré. Fa beci asan, hín cíkite yó, hoite yó cúndor lage. Fa please hín yad goijjó, fúni saiyó. Ar añár video yián ebbar ma fúrai no faille ar ebbar ma de aiyóre odde ebbar wafes gorí di fariba. Ar kessú sual táke endilla, ar honó sual asé, hínottú aijja 15 wán question di de hínottú tákile añáre please comment box or mazé añáre fusár gorá no foraiyó. And like, subscribe, comment hámaha diyó. Ar dua mazé yad raikko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.